abre bien lejos. Para esta orejita. Tú sabes que yo le hice 2 marquitas. Trata de que quede la patita en esas 2 marquitas. Mientras esa llave, si la cierra, ella abre más. Si la abre, al revés, lo que hace es que se estrangula. No se fija que la cuestión es que tiene que darle brequecito, porque si no lo normal de estas reguladoras es que estén a 140 libras. Pero Moisés no las quiere a 140 porque si no, no sale agua para la calle. Ok, pero cualquier cosita, yo voy ahorita para Río Grande, dentro de 20 minutos, yo doy la vuelta por aquí para la planta para darte la mano. ¿Está bien? Ok, pues nos vemos ya mismo, cualquier cosa, tranquila. Si tienes muchos problemas, arranco, me llama que yo arranco para allá. Ok. Ah, pero no, pues que hombre es un monstruo, bro. Así lo bajo. Con calma. No, que están trabajando. Trata de llevarlo más. Hito. Más lejos. Sí, un poquitito más. Para que tengas tiempo de pararlo. Está precioso. Ahora. Yo voy a Eso es. conseguirme eléctrico. Dale para abajo. Cuando uno ya está más pro también. La cosa. ¡Acho! Tranquilo.